İnsanlar ikiye ayrılır. Cesurlar ve korkaklar. Ya kuralları koyarsın ya da hayat boyu başkalarının koyduğu kurallara uyarsın. Peki sen hangisi olacaksın? Zeminlerle hiç merak etmeyin. Uzman ekip aşağıda hazır bekliyor. Önce biz geldik buraya. Babamı kurtarın lütfen. Hadi. Ama önce babam gelmişti. Önce benim babama bakın. Biz önce gelmiştik. Ne olur yardım edin. Babam ölüyor. Tamam sakin ol. Biri bu çocukla ilgilensin. Babama yardım edecek kimse yok mu? Babam önce gelmişti. Ya dur. Gel canım gel. Ya şu çocukla bir saat önce ilgilenin dedim. Babam önce gelmişti. Gel benimle gel. Hadi dayan baba lütfen dayan hadi. Baba bırakma beni ne olur lütfen bırakma beni. Hocam nabız yok. Başın sağ olsun. Babanı kaybettik. Lütfen ölme baba lütfen bırakma beni kalk hadi lütfen. Üç, iki, bir. İyi uykular. Beni duyabiliyor musun? Sakin. Kalk demedin. Duyabiliyor musun dedim. Hırsını aldın mı bari? Hı? Öfkeni boşalttın mı? Sana diyorum alo. Bilmiyorum. Eline levye alıp hastane basmayı biliyorsun ama. Ayrıca sen burayı kırıp dökerken belki başka bir çocuğun babası, annesi geldi ve sırf senin yüzünden o insanlara bakılamadı. Ve yine sırf bu yüzden belki birisi öldü. Kırılan cam çerçeve yerine takılır ama hastane oğlum burası. Duydun mu? Burası hastane, hastane. Burada gördüğün insanlar canla başla hep birilerinin hayatını kurtarmaya çalışıyorlar. Ama sen ne yapıyorsun? Onları engelliyorsun. Senin gibi böyle kızıp hastane basan mandallar yüzünden senede kaç tane doktor ölüyor sen biliyor musun? Bilmiyorsun tabii. Şunu da kafana sok sert delikanlı. Sinirini başkalarından çıkarman demek intikam alabildiğin anlamına gelmez. O levyeyle sen istediğin kadar yaygara kopart, istediğin kadar insanların üstünde yürü. O öfke hala seninle. Düşün. Sırt üstü uzanmışsın yatağında, tavanı izliyorsun. Ya da arkadaşlarınla yürüyorsun yolda. Ya da acayip keyiflisin, bir kahkaha patlatıyorsun, bir bakıyorsun. O öfke tam senin şuranda bir anda bitiveriyor. Benden sana bir abi tavsiyesi. Bu öfkeden nasıl kurtulursun biliyor musun? Bilgin ve yeteneğinle. İşini ne kadar iyi yaparsan o kadar çok insana dokunabilirsin. Öfkeni emeğinle sağacaksın.
Ama bunun için mücadele etmeye cesaretin olmalı. Her şartta doğru olanı yapmaya cesaretin olmalı. Şimdi söyle bakalım. Senin bütün bunları yapmak için cesaretin var mı? O doktoru daha sonra çok aradım. Ama bulamadım. Sanki yer yarıldı da içine girdi. Bir anda yok oldu dünya üzerinden. Ama yine de seneler boyunca onu aramaktan hiç vazgeçmedim. Çünkü onun sayesinde hangi tarafı seçeceğime karar vermiştim. Cesurların tarafında olacaktım. Hop çömez. Dursana bir. Şşt, dur. Ben mi? Evet sen. Odadan filtre kahve kapsana bana. Hasta kontrolüne çıkacağım şimdi. 2 kere gidip gelmeyeyim. Hadi. İntern değil misin oğlum sen? Ben de asistanım. Demek ki bir rütbe farkımız var. Fırla hadi soğutmadan al da gel. Koş. Hasta dosyalarını rica edebilir miyim? Sen Kemal Demir Hoca'yı tanıyor musun? Sen ne diyorsun? Hadi. 15 yıl önce bu hastanede çalışıyormuş. Oho amma yaptın sen de beni. 3 yıldır buradayım ben. Onu bana değil, Yalçın Hoca'ya soracaksın. Tabii cesaretin varsa. Oha, gidiyor herif. Yalçın hocam. Yalçın hocam. Merhaba. Ben size bir şey soracaktım. Hastanede yeni mi başladın göreve? Evet hocam. Acil serviste internüm. 15 yıl önce burada Kemal Demir adında bir doktor çalışıyordu. Onu tanıyor musunuz diye soracaktım. Yeni gelenler bu hastanenin işleyişini anlatmıyor musunuz? Ne yapıyorsun sen be? Koskoca başhekim. Danışma yeri mi burası? Yüzüm üzerinde. Şşt, intern. Kahve için bekleyecek miyim ben daha? Ben sana kahve almak için doktor olmadım. Öyle mi? Niye oldun? Hayat kurtarmak için. Sen önce kendini kurtar, süper kahraman. Nasıl yapacağım onu? Sana kahve getirerek. Evet ne olmuş? Sınıfının birincisi olman seni ayrıcalıklı yapmıyor. Biz de geçtik o yollardan. Ne olacak bir kahve getirsen eline mi yapışır? Ya bak, hareketlere bak ya.